Fi yw Gwenllian o'r band Adwaith, a fi yma i dewis bands a music a kind of roi insight i chi o be fi mewn i a be sy'n pen fi ar gyfer curadur. Fi fyst yn neud rhywbeth fel yn y blaen. So, yeah, really excited i gweld fel wneud e troi mas.